Le 28 juin 1935 paraissait dans l'Action française la critique de François Vineuil du film La femme et le pantin, The Devil is a Woman, texte intégral. Il n'est pas très étonnant que M. Joseph von Sternberg ait voulu porter à l'écran cette histoire qui n'est pas, tant s'en faut, du meilleur Louis, puisque c'est la sienne par bien des points. Sternberg, comme artiste, est la victime de Marlène Dietrich, découverte par lui dans un médiocre théâtre berlinois et qui lui inspira sa dernière œuvre de qualité, L'Ange bleu, où elle fut troublante et poétique en le sachant à peine. L'Amérique, par malheur, vit L'Ange bleu et fit en moins d'une saison de Marlène Dietrich une de ses vedettes les plus factices, les plus niaisement empanachées. Le malheureux Sternberg, très engoué de cette absurde étoile, est lié depuis à son destin commercial et à ses caprices. Il a dû mettre son nom sous les outrageantes insanités qu'on lui fait jouer. Il a subi ses humeurs, rompu avec elles 10 contrats, annoncé aussi souvent que le capitaine Don Pasquel de Louis, qu'il partait pour d'autres cieux, n'importe lesquels, pourvu qu'il ne la rencontrât plus. Et 8 jours plus tard, il acceptait de photographier ses jupons dans Shanghai Express ou Blonde Vénus. Mais si La femme et le pantin du cinéma est une confession, elle est terriblement déguisée, vidée de toute franchise. Les Américains, à leur ordinaire, ont bouleversé le livre, qui vaut ce qu'il vaut, pour confectionner une mouture dont il est à peine besoin de dire qu'elle est très inférieure au récit de Louis, mais qui se prête encore moins peut-être à l'adaptation cinématographique, ce qui est un comble évidemment. Le procédé de narration est le plus ennuyeux et le plus élémentaire que l'on puisse concevoir. Le capitaine Don Pasquel, dans un café, cherche à écarter un gigolo de Concha en lui racontant tout le mal qu'elle lui a fait. Les gros plans de l'amoureux bafoué, fumant une cigarette ou buvant de la limonade, alternent, suivant une cadence inexorable, avec les tableaux rétrospectifs des rosseries, des chantages, des fausses ingénuités et des infidélités de Concha. C'est à périr. Marlène Dietrich, la petite théâtreuse de Hambourg et de Berlin, n'était bonne que dans des rôles lents, sourdement canailles. Il est aussi ridicule de lui faire jouer Concha, la cigarière endiablée, que la Catherine II de l'impératrice rouge. Elle apparaît frappée de stupeur, avec son visage triangulaire amaigri par les régimes de laitue et d'orange. Ses sourcils, ridicules, accent circonflexe piqué au milieu de son front, et son rire gloussé, dont pas une note ne sonne juste, qui m'agace, quant à moi, les dents comme une lime de serrurier. Son rôle tout entier consiste en quelques misérables petits trémoussements. On ne croit pas que Sternberg soit aveuglé au point de ne pas apercevoir la nullité de sa vedette. Il a travaillé en tout cas cette fois comme s'il n'avait plus à ce sujet aucune illusion. Marlène Dietrich est littéralement enterrée sous la friperie de ses costumes, sous le capharnaüm des décors. Je ne crois pas que l'on ait jamais vu à l'écran un tel encombrement. Toutes les grilles sont forgées sur des 10 mètres de haut par des ferronniers délirants. Chaque table supporte des gerbes croulantes d'orchidées. Les serpentins et les confettis du carnaval forment de véritables stalactites. Les mantilles, voilettes, châles, éventails derrière lesquels on devine la Concha ont 4 mètres de long. Ils sont plus ajourés et fleuris qu'une façade de gothique flamboyant. Et je ne parle pas des verreries taillées, des plumes de paon et de cygne, des cuirs gaufrés, des pyrogravures et des menuiseries épileptiques qui occupent sans cesse le premier plan, s'entassent en hauteur et en profondeur sur tout le champ des prises de vue. On peut se demander un instant si Sternberg n'a pas songé en meublant ses images à M. Jean Cassou, M. Eugenio d'Ors ou tel autre panégériste du baroque espagnol. La tentative aurait pu être curieuse, mais non. Nous restons dans l'article de Bazar International. C'est un tohu-bohu et une falsification extravagante du rococo saxon et viennois, du pire style jésuite d'Espagne et d'Italie, du moderne style et des sottes fanfreluches du music-hall américain. Pas une seule note méridionale, pas un rayon de soleil, mais des cataractes de pluie. Cette atmosphère morne, poisseuse et bien paradoxale, en l'occurrence, de mauvais lieux allemands,
où se complaisent les déceptions de l'auteur. J'avais été fort déçu naguère par une photographie de Sternberg. Dans cet intellectuel maussade et frileux, aux longues mèches et aux moustaches pleureuses de poètes décadents, entouré de poupées, de bimbeloteries, on avait grand-peine à reconnaître le puissant dramaturge des Nuits de Chicago, des damnés de l'océan. Ces déboires américains ont exaspéré chez lui ses penchants à l'esthétisme le plus caduc. Sternberg n'est plus qu'un des esthètes pour dactylo américaine.